Ai Taata, omu ibara lya Yesu, omu kutiina iwe amagezi nuho gatandikira. Mukama, ekiro kyatuleesera abaana abakwika ebizaamu, ntusaba Mukama obahe amagezi, ntusaba Mukama obebembere, ntusaba Mukama obaijuke obaijukye ebi baasomere. Mukama, ntusaba obakonyere, obahe amagezi gaawe g'obwa Ruhanga. Ai Taata, ekiro kyatu omu ibara lya Yesu, ntusaba obetoroze bamalaika baawe, basobole kubalinda nk'oku bakukora ebizaamu, basobole okubalinda kandi babahe amagezi. Mwoyo Arukwera, ekiro kyati ntusaba abaana baawe niiwe obeegese, habwokuba Baibuli egambire mu Isaya 54 ngu abaana baitu balyegesebwa Ruhanga. Mukama, abaana baitu beegese. Mukama, abaana baitu beegese. Mukama, abaana baitu beegese. Basingule Mukama. Mukama, ebiro byabo eby'omu maiso ntubiha mu mikono yawe. Ntusaba obahe embabazi zawe. Ntusaba obahe obusinguzi bwawe. Ntusaba Mukama obategekere ebiro eby'omu maiso ebirungi. Babanzeeyo Mukama w'abakama. Babanzeeyo omu rugendo rw'okusoma kwabo. Babanzeeyo omu rugendo runu orubaroho Mukama orw'okwikalirra ebizaamu. Babanzeeyo omu rugendo orukweyongeraho, ai Taata. Babanzeeyo abakugenda mu A levels. Babanzeeyo abakugenda mu university, Mukama. Obategekere emihanda eyeterekeriire habw'ibara lyawe. Obategekere abanywani abarabaha obusinge, abanywani abarababeera b'omugaso, atali abanywani abarabasiisa. Abaana baitu nitubacwaho abanywani ababi omu ibara lya Yesu. Abaana baitu nitubacwaho abanywani ababi omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera, nitukusiima habwokuba nokora eby'amaani. Mwoyo Arukwera, nitukusiima habwokuba notuha amagezi gaawe. Mwoyo Arukwera, nitukusiima habwokuba notuha embabazi zaawe. Mwoyo Arukwera, nitukusiima habwokuba abaana baitu nobaijuza amaani gaawe. Mwoyo Arukwera, nitukusiima habwokuba abaana baitu nobegesa engeso ezi baina kurubatiramu. Mwoyo Arukwera, nitukusiima habwokuba abaana baitu nobegesa ekigambo kyawe, kandi nobegesa ngu omu kutiina Mukama nuho amagezi gatandikira. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, leka abaana baitu bahike mu grade enungi. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, leka abaana baitu bahike kandi bagende mu masomero amarungi agarabatendeka mu kukutiina. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, leka abaana baitu bahike kandi bakole koosi enungi ezirabatungisa emirimo emirungi eranyumiza ibara lyawe. Mukama, abakama ebebembere, ebiro byabo eby'omu maiso ntubiteeka mu mikono yawe. Abanywani babo ab'omu maiso n'aba hati ntubateeka mu mikono yawe. Abaana baitu tibagwagwa mu ibara lya Yesu. Abaana baitu tibabafoke bagwagwa mu ibara lya Yesu. Abaana baitu tibafoke badomadoma mu ibara lya Yesu. Abaana baitu barahebwaga omugisa hoona baragenda, kandi barabagaba omugisa hali abantu boona omu ibara lya Yesu. Abaana baitu obaswekere esagama ya Yesu. Ebi barakwataho byona birakurakurana omu ibara lya Yesu. Abarabarora boona barabahaga omugisa, bagambe ngu banu abaana bahairwe omugisa, kandi baana baabo aba Mukama ahaire omugisa. Webale Taata omu ibara lya Yesu. Abaana baitu bateekeho orukomero rwawe rw'omurro. Mukama, oburwaire tibwabahikeho, amarogo tibagabahikeho omu ibara lya Yesu. Okubuzabuzibwa omunyanzigwa tikwabahikeho omu ibara lya Yesu. Ntubasweka n'esagama ya Yesu. Ntubetorooza orukomero rw'omurro orwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Abaana baitu bararora omugisa mu byona ebi barakwataho, mu byona ebi barakora, mu byona ebi barasoma, mu bikaguzo byona Mukama. Amagezi g'obwa Ruhanga nigalema omuli bo omu ibara lya Yesu. Mukama, ntukusiima habwokuba tokora nsobi, kandi nk'oku tubakukwasize Mukama, tumanyire ngu obasingwize omu ibara lya Yesu. Onyumizibwa Mukama w'abakama, oheebwe ekitiinisa iwe anyakuli haiguru muno. Webale ai Yesu habwokuba emihanda yabo eterekeriire. Webale ai Yesu habwokuba obulinzi bwawe buli ha bwomeezi bwabo. Webale ai Yesu habwokuba mu bakukora byona bahairwe omugisa. Haleluya! Ntukusiima Yesu. Ntukusiima tutaina bugarukiro. Amaani g'omunyanzigwa gasingwire omu maka gaitu. Amaani ag'omunyanzigwa gasingwire hali abaana baitu. Ebyensi tibyabatwale. Ebyensi tibyabatwale. Abaana baitu bakagurwa esagama ya Yesu. Abaana baitu bakahebwayo hali Ruhanga. Abaana baitu tukabahonga hali Mukama. Abaana baitu tukabahonga hali Mukama. Abaana baitu tukabahonga musagama ya Yesu. Nahabweki esagama ya Yesu nebaihayo hoona ababuliire. Esagama ya Yesu nebaihayo hoona omunyanzigwa ahabataire. Esagama ya Yesu nebaihayo hoona omunyanzigwa akwenda kubabuliza. Abaana baitu tibabule mu ibara lya Yesu. Abaana baitu b'amagezi omu ibara lya Yesu. Abaana baitu mbakurakurana omu ibara lya Yesu. Abaana baitu mitwe terimikira mu ibara lya Yesu. Abaana baitu bali haiguru honka tibali hansi omu ibara lya Yesu. Ebakora byona nibirabamu omu ibara lya Yesu. Ebakusoma byona nibabihika mu ibara lya Yesu. Mukama, Baibuli negamba balikira abeegesa babo amagezi, nukwo kiraaba hali abaana baitu. Abaana baitu barakira abeegesa babo amagezi omu ibara lya Yesu. Mukama webale habw'okubasweka esagama yawe. Mukama webale habw'okubegesa engeso enungi ey'Omwoyo Arukwera. Mukama webale habw'okubanisa ebyana eby'Omwoyo Arukwera. Mwoyo Arukwera, abaana baitu baijule. Baana ebyana eby'okuhikirra. Baana ebyana eby'obwa Ruhanga. Baana ebyana byawe eby'Omwoyo Arukwera. Webale Yesu habwokuba kinu kikozerwe. Webale Yesu habwokuba basingwire. Webale Yesu habwokuba bahikiire haiguru kandi obahaire omuhimbo mwingi. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.